kepada saudara-saudara geutanyoe yang memang masyarakat Aceh nyoe butuh hiburan. Nyang gura syedara meutuwah, geutanyoe han terhibur lé deungon panggilan Allah. Geutanyoe han terhibur lé deungon janji Allah. Geutanyoe ka tamita hiburan bak ata nyang hana neugalak lé Allah, nyang hana neugalak lé Rasulullah. Siapa salah? Semuanya punya salah. Tanyoe masyarakat salah. Lé ureuëng nyang dalam aturan pemerintah juga salah. Bék tapeusalah gob tok, di tanyoe pih salah. Peungalaman geutanyoe tangieng kali nyoe. Ha, nyoe ban-ban pemilu mantong. Meuri ureuëng. Nyoe kali nyoe meuri. Peugah lé ureuëng hana jeulaih pemilu kali nyoe, lheueh tapiléh dudoe ka gadôh suara. Ha, kiban cara meunang awaknyan meunan-meunan, suara ampah jai-jai. Hana meutadong bicara kira. Ha, bak keureutah jih sineuk suara, bak keureutah nyoe dua neuk, bak keureutah jih limong neuk, até jumlah 125 neuk lheueh pat ijai sikula. Inoe sineuk, inoe lhée neuk, ideh lapan neuk, até jumlah 138. Mangkon pungo awak jai sikula. Ma aneuk miet buta huruf pih hana sikula modern-modern nyan. Na neutukon meutamah-tamah suara tu. Ha, na neutukon até tangieng bak TV macam dum deuh gla até-até teupalak nyang pai TV-TV tapok. Hana salah teungku itamah-tamah suara lé awaknyan. Nan teupat hana salah, idroeneuh pih beuneuthée salah droeneuh. Bak caleg jih neucok péng. Bak caleg jih pih neucok. Soe nyang peutaba mandum neuseukut. Hana ijok neujak u rumoh. Mai gob kon kai dileueng. Meuseue lôn kuék caleg. Kujok péng bak droeneuh, 100 ribée. Suara sineuk, kan ka kubileueng ilôn ka kupeuteubiet péng 100 ribée beuti na suara sineuk. Óh lheueh nyan droeneuh malam singoh meurumpok ngon awak laén lom nyang kon lôn. Idayang, soe neupiléh kali nyoe, hana gét kutusoe lom. Neupiléh lôn tem. Meukabi péng kutem. Padub kubi. Ah, hai lagée gob jok. Icok péng lé jih 100 ijok, neucok lom, ijli pi bileueng kana suara sineuk. Meurumpok ngon caleg laén. Ngon droeneuh. Idayang soe neupiléh, hana kutusoe lom. Ibi péng 100 ribée treuk, cok lom, ijih pi bileueng kana sineuk. Na 15 droe caleg meurumpok ngon droeneuh, mandum caleg neuteurimong péng. Uroe pemilu soe nyang neutôb droeneuh? Nyang paléh lom pih hana geujak tôb. Hana kutuho jak lé, hana kutuho tôb, kon lheueh buet mumang neuéh di rumoh. Nyan meundrungut akai nyan. Péng gob neucok, suara taneujok, meulapéh desya nyan. Kiban hai tamah suara péng kabéh. Meuseu teukeudi inoe pintoe rimba nyoe, ilôn na kuék caleg inoe gampông nyoe. Inoe daerah nyoe. Na kujok péng keu ureuëng droen meu-15 droe. Ureuëng droen mandum neumeujanji neupiléh lôn meu-15. Ilôn watée kupeugah bak ureuëng laén, ilôn na suara di pintoe rimba 15 neuk. Uroe pemilu hana meusineuk, han kuteurimong ilôn, teutap kutuléh 15 neuk. Pakon kutuléh 15 neuk? Ata kupabéh péng keudroe 15 bukon sijuta itu nyoe. Ih, pat di Jakarta ka itamah, nyan habéh-habéh ku that jai habéh péng. Kon gob tok brok akai, itanyoe pih meugeumoto tanoh akai teuh. Neupike bacut. Nyoe keujadian teuh lagée keujadian uroe nyoe, soe keuneuk tham. Pakon ma ureuëng ka lagée nyoe macam? Bék tatanyong pakon ureuëng lagée nyoe macam, tanyoe juga lagée nyan. Nyoe nyang ka neujak keunoe, nyoe na nyang jak hana mo. Kadang si neujak keudeh uroe nyoe, neujak keudeh bunoe ka teulat neujak hana lé tiket, na mudah ruang keunoe na peutahong. Adakala neujak keudeh hana paih ngon, na mudah riwang keunoe. Nyang keutulusan até geutanyoe pat, nyan mandum teumpat bak até geutanyoe maséng-maséng. Maka oleh karena nyan, Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Meunyoe gata tasayang keu lôn, tasayang keu Allah, tasayang keu agama." Lôn hana lôn lakée sapeue bak ureuëng droe, neupeugah lé Rasulullah, "Neujaga agama Allah Taala siat. Neujaga ata ka lheueh lôn peuudeb siat." Meunyoe bit taneuk peuudeb agama hana cara laén, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumèe agama Islam berkembang, han tatem jak beuet, maka Islam nyoe akan padam.